Oke guys, kita sekarang mau mereview merpati saya yang lagi sakit. Ya ini merpati piyek ya guys. Nah ini merpati piyek, saya ambil dulu. Nah kedengeran ya. Ya ini lagi ngorok. Ya yang kita persiapkan pertama yaitu ini air. Nah air fungsinya nanti jadi merpatinya ini sebelum kita masukkan ke mulutnya, nah kita basahi dulu guys biar licin ini nanti. Nah seperti ini ya. Nah ini ya sudah selesai. Nah pastikan ini obatnya masuk ke dalam ya guys ya. Ya seperti ini